otomatis dari tempatnya kecuali di kamar kecil, tetaplah duduk dan kenakan sabuk pengaman. Tarik masker ke arah Anda untuk mengalirkan oksigen, buka masker kesehatan Anda terlebih dahulu, pasang masker menutupi mulut dan hidung, kaitkan karet di kepala dan bernafaslah seperti biasa. Pakailah masker Anda terlebih dahulu sebelum menolong yang lainnya. If there is a sterilizing cabin pressure, Shut up and sit down.